Igea primu parti, operatzioni Geo e Geo. Ddi narant Geo e Geo is carabineris a s'operatzioni inghitzada a s'obrescidroxu de custu mengianu. Tres is ordinàntzias fatas de is militaris, una a càrrigu de s'ex presidenti de s'Igea, Giuanni Battista Zurru, setantases annus, chi est a is arrestus in domu sua, un'àtera po sa secretària de issu, Daniela Tidu, cuarant'annus, obligada de sa giustìtzia a no si movi de s'ìsula. Po Marco Tuveri, autista Igea, ex sindacalista de sa Uil, ddu at un'ordinàntzia de custòdia cautelativa in presoni. Is carabineris funt averiguendi po is reatus de fura de dinai pùblicu, votu a cambiapari, trèulu de asubasta e trampa. Is circas, arreferint is militaris, imboddicant àteras sessantaduas personis, intre is chi ddoi funt sindacalistas, dirigidoris e operajus puru. Is carabineris de Igrèsias, ghiaus de su cumandanti Nicola Pilia, paris a is de sa provìntzia, custu mengianu ant fatu una lòmpida a is ufìtzius de s'Igea po ndi leai unus cantu documentus. Igea, segundu parti. Ariseru sa Regioni Sardigna at fatu partiri su pagamentu de otu stipèndius po is duxentuscincuantaseti traballadoris de s'Igea. In sa stadera, una circa inghitzada in su mesi de austu de su duamillaetrexi asuba de su malu guvernu de s'Igea e s'àteru ladu, s'intentu de sa Giunta Pigliaru de ponni in salvu una sotziedadi cun d'unu doveri de fundamentu po su territòriu de su Sulcis Igresienti, is bonìficas de su matessi. Ariseru etotu s'esecutivu at fatu partiri cun d'una delìbera su pagamentu de otu stipèndius a is traballadoris de sa sotziedadi chi sceti otu diis a oi fiant ocupendi is situs mineràrius de Campu Pisanu e Monteponi po chi ddis fessit pagau su traballu. Ariseru etotu sa Giunta at nau ca eja po s'agiudu a sa bessida de is traballadoris, centucuatru dipendentis chi nd'ant a fai bessiri de is càscias tres millionis e cincuxentucuarantacincumilla eurus. Sa delìbera permitit, a intru de su trintunu de ocannu, de firmai un'acòrdiu cun is organizatzionis sindacalis de is siendas po ponni in apentu is maneras de donai custu dinai. Carbònia, Unioni Tzitadina de su Partidu Democràticu. Cumenti a presidenti de s'assembrea, fait sciri sa segretària Tzìntzia Grussu, ant elìgiu a Rita Vincis. Intre is temas fueddaus in s'assembrea si funt acaraus s'imbòddicu de is assentaus e de is tzitadinus eligidoris de su Partidu Democràticu de sa tzitadi e de is fratzionis asuba de is temas primorosus po su partidu, de chistionis operativas cumenti is arrexonus asuba de su bilàntziu po su duamillaecuindixi, de s'ambienti e de is afoghìgius che sa Tari. Puntaus a prus interessu siat de parti de is assentaus siat de is tzitadinus, at fatu sciri Cinzia Grussu, pruchetotu in unu momentu econòmicu aici difìtzili po su territòriu. Àteru puntu asuba de su chi eus a traballai, at sighiu sa secretària, est sena duda peruna su de aguantai uniu su partidu a pesai de su ròlliu lègiu chi ddoi at in custa diis in sa segretaria natzionali. Agricoltura, bandu regionali po arrendai terras arrudias. Ndi boddu cun dìcia su proponimentu de lei presentau de su grupu Sel in su Consillu po chi bengant donaus cun cuntratu de arrendu a tempus e fatzilitau is terras arrudias de propiedadi de sa Regioni Sardigna. Is istruturas de s'assessorau e is agentzias funt traballendi asuba de custa chistioni giai de s'istadi passada e seus pentzendi de publicai su bandu in is primus cidas de s'annu chi benit. Dd'at nau s'assessori a s'Agricoltura e Arreforma Agropastorali Elisabetta Falchi, alleghendi de su proponimentu de lei chi ant amostau a s'imprenta is cunsilleris regionalis de A Manca, Ecologia e Libertadi. In su mesi de austu seus partius cun is fainas po circai terra disponìbilis, at ispricau su cunsilleri, e a pustis si seus postus a atinai asuba de cumenti ant a depi essi is siendas agrìcolas noas e is bandas de mercau a is chi si ant a dirigi. Est unu progetu agudissiosu chi bolit donai arrespustas a is giòvunus chi tengant gana de s'afainai in custa banda. Torrai a sa terra no depit parri unu bisu de contu o una pesadilla de su passau, ma ndi depit bogai economia e ocupatzioni. Tzentrus contra is abusus. Giai cuatruxentumilla eurus, prus pretzisu trexentusetantamilla e setexentusotantanoi eurus, funt destinaus a afortiai is tzentrus contra is abusus chi s'ocupant de donai amparu a is fèminas in Sardigna a pustis de ai giai postu in su mesi de cabidanni passau casi dus millionis de eurus, dinai natzionali assinnau a s'ìsula. Tarea primàrgia de is tzentrus est de assisti e curai fèminas chi ant arriciu abusus e no sceti, fintzas a is pipius issoro chi ndi tenint. Carbònia, Sant'Anna Arresi e Gonnesa, sa bisura de su sonu. Torrat a partiri sa ressinna de chi ponit paris arti visivas e sonoras. Sa bisura de su sonu, ddi narant, e ponit impari sa faina sonora cun s'immàgini chi si movit. Ocannu, po andai contras a s'oferta de acontèssidas casi sempri in s'istadi, is ispetàculus si ddus gosaus in s'ierru, in ispantosus logus cumenti a s'Olivàriu de Gonnesa, su Museu de su Tzentru Italianu po sa Cultura de su Craboni de Carbònia e po acabai, paris a s'assòtziu Punta Giara, aintru de sa programada de su festival A is làcanas intre Sardigna e Jazz de Sant'Anna Arresi. I diis funt su dexannoi, su binti e su bintises de custu mesi, giai totus a is seti de a merì, francu in Carbònia chi est a is tres de a mericeddu.